Soben haga misi ko nama sal, nama channel ebong nama video re soben ge tila daram ondo soben ko juar ge. To tising abu man ko mendo nama video re bu nepel dei tene kichi bisoy bu eton lagete. To eton tea nina ge disum tala re okoy maranga. Eton tea bisoy nina ge disum tala re okoy maranga. Sari tege nen disum tala re okoy maranga na soben ko age prosno. En likaete disum tala re okoy maranga nina musinge din ayar jamana re esup re ho koa prosno taikina do disum tala re okoy maranga. En likaete musinge din soben likan ko japagariena. Disum tala re okoy maranga. En likaete ondo ako en lika ko rike kida musinge din mitte re hundin tea ko uduk kida. Ondo intare soben lika gyani ondo pondito ko hundi ene disum tala re okoy maranga en bisoy jagar lagete. En likate soben likan gyani ko, pondito ko, buddhijibi, gyanijibi ko, akelen ko, ako mitte re ko hundi ene. Ondo disum tala re okoy maranga en bisoy jagar lagete. Dular haga ondo misi ko nen janagar lagete neko soben musinge din mitte re ko hundi ene. Hundi en bad re ko jagariena disum tala re okoy maranga. To mitte re ko hundi ene te mendo gyani likan ho aya udu likate, aya jagar likate, jagar sari kida, jagar samna kida. Chi disum tala re jodi maranga, endo aña udu tedo sengel ge maranga. Aya mendo moto rike kida, disum tala re jodi maranga, endo soben koete maranga sengel. China chi, abu man ko badana, juka likan sengel mendo buru loya. Juka likan sengel buru lo deye. To ina lagete aya motamot rike kida, disum tala re sengel ge maranga. Kintu aya kaji ria jawab eme lagete ondo mendo tingu rena. Ondo kaji kida, jodi sari tege sengel note disum re maranga, endo daa chiketa eke dei tene? Daa tare china lagete hara tana? Dular haga ondo misi ko sari kaji nao. Nimin marang sengel rio jodi daa hujuine en sengele e deye. To en likate chi miteng nimin marang sengel rio ge Abu man ko da bu hirchi kero, da bu madao kero do en soben sengel iño tana. To ina lagid te ae kaji kida disum talare sengel do ka maranga, jodi maranga, ende do da maranga. En lika te ondo mendo gyani hor aya mendo prosno, aya kaji rike kida. Jodi disum talare maranga, ende do ina do baina da. Ina sari kaji abu man ko adana bu, nen pruthvi pusto re abu man ko tini bhago dhori abu man ko jolo, stolo bhago mendo. To jodi da abu man ko misete madao bue, endo misete abu man ko bu dhongso utarba. To ina bulu ler do da ge esu marang gia. To ina esu pure hoko ulu kida ko, bicher kida ko, sala kida ko. En bhitere te mendo ho kaji ure kida en ria kaji ria. Jodi da nimine maranga, endo ho chikete nui tene? Ina mendo sari kaji. Jodi abu man ko nimine maranga da bu mentana, en da manmi ko bu nui tene. Endo okoe maranga, marda kaji ke bu? Endo soben koete maranga manmi. Jodi nen da, jodi nu dei tene, nimine maranga mente bu kaji tene da, jodi en da manmi bu nu dei tene, endo okoe maranga? Manmi ke bu maranga. Dula haga ondo misi ko nina ko bayun ler do sari ge lika adawa, mendo en kaji chimi tenga ko bacho bichar kida ko, ulu kida ko, dhyan kida ko. Manmi ma marang gia disum talare sari ge bu ulu itene. Mendo duku ria bisoy, manmi ko jotana. Manmi ko jotana. Sari te dular haga ondo misi ko, manmi neno disum re marang gia. Mendo gono ya eta ete ka jito dei tene. Gono eta ete ka jito dei tene. Gojo tana. Ina lagid te ako bhitere mendo kaji kida. Jodi soben koete maranga, endo eni ge maranga, okoni goe te jidua. Gono ete jiteo daiye. Jodi manmi maranga bu mentana, aya chikete gojo tana? Endo okoe goiane te jitewa, ini ge soben koete maranga. Ina sari kaji. ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱤᱢᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱵᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱚᱠᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ? ᱪᱤᱱᱟ ᱞᱟᱜᱮ ᱛᱮ ᱪᱤ? ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱡ ᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ ᱦᱩᱱᱟᱝ, ᱮᱱᱫᱚ ᱜᱚᱱᱚᱜ ᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱝ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱚᱜᱮ ᱠᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱤ ᱜᱚᱤᱭᱟᱱᱮ ᱛᱮᱨᱤᱭᱚ ᱡᱤᱫ ᱫᱟᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱤ ᱚᱵᱮᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱡᱚ ᱢᱤᱫᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱩᱵ ᱞᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱞᱟ ᱠᱮᱰᱟ ᱠᱚ, ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱮᱰᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ? ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱵᱩᱲᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱮᱛᱟᱧᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱡᱤ ᱱᱤᱱᱟᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ history ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱤᱭᱟ, ᱥᱟᱥᱛᱨᱚ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱤᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱤᱭᱟᱱᱮ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱤᱰ ᱠᱤᱱᱮ? ᱜᱚᱤᱭᱟᱱᱮ ᱛᱮ ᱡᱤᱰ ᱠᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱮᱵᱚᱲᱚ ᱡᱤᱥᱩ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱜᱮ᱾ ᱟᱡ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱫᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱡ ᱱᱮᱱ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱜᱚᱡ ᱪᱤᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱜᱚᱡ ᱠᱤᱭᱮ ᱠᱚ, ᱤᱢᱤᱝ ᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱟᱡ ᱟᱯᱮ ᱥᱤᱝ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱩᱴᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱴᱟᱹᱣ ᱨᱮᱭᱮᱱᱮ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱚ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱥᱩᱯ ᱨᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱮᱢᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱫᱚᱨᱥᱚᱱ ᱮᱢ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟᱭᱛᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱟᱡ ᱠᱚᱱᱟ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱩᱨᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ? ᱡᱤᱥᱩ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱧᱟᱜ channel ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱵᱟᱠᱤ ᱵᱚ ᱯᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱥᱚᱢᱟᱯᱛᱚᱭᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱠᱟᱥᱤᱛᱚ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 18 ᱵᱚ ᱱᱮᱞᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱯᱨᱚᱠᱟᱥᱤᱛᱚ 1 ᱨᱮᱭᱟᱜ 18 ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ଭୟ କର ନାହିଁ, ଆମ୍ଭେ ପ୍ରଥମ ଓ ଶେଷ, ପୁଣି ସ୍ୱୟଂଜୀବୀ। ଆମ୍ଭେ ମୃତ ହେଲୁ, ଆଉ ଦେଖ, ଆମ୍ଭେ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ଜୀବିତ ଅଟୁ, ପୁଣି ଆମ୍ଭର ହସ୍ତରେ ମୃତ୍ୟୁ ଓ ପାତାଳର କଞ୍ଚି ଅଛି। ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱡ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱱᱩᱨᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱮᱱ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱡᱤᱥᱩ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ video ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟᱢ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱫᱚ ᱱᱮᱱ channel subscribe ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟᱭ ᱠᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱮᱜᱞᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱛᱟᱱᱟ ᱥᱟᱦᱟᱡᱽᱡᱚ ᱫᱤᱧ ᱮᱢᱟᱞᱤᱧ ᱯᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾